Guys, na·simang sakantikon Chingkalmarak TV-ona rimchaksoamo. Indemna da·alni video ian bilongen dukni ong·a mo. Maina an·chingni ripengskarangoni an·chingni mama ada mo. Jeko aganode da·o na·simangna anga aganatgenmo. Ian an·chingni mama ada Tuing Benarson, CH Marakni degipa bilongen saengana. Uni gimin na·simang bi·chakbo mo. Aro na·simang bini agangipa kattarangko knaerang man·gen. Mama Tuing Benarsonni agangipa kattarangko mo. Saba tangka paisarangko dakchakatna sikgiparang dongode na·simang alamalang choli kal·a ong·ode na·simang dakchakatnaba man·gen. Bia Google Pay aro account number-rangkoba on·ata, na·simang iano na·simang chipatna man·gen. Na·simang sakantinan anga akkisa kan·dike bini agangipa kattarangko share ka·na sikpaamo. Na·simang bini agangipa kattarangko hai an·ching niang. Ka·sara nisenggipa angni A·chikska ma·a-pa jong-ada no-abirang. Anga Sri Benarson CH Marak, Raksamgre area-oni, Uringgri songni chonbegipa gittim A·juri Igreoni ong·a. Da·alo ia video angni talatna miksonganide indake ong·genchim. Jekon Nokgipa Isol angna ka·sabegnigipa depanteko patiachim. Jeni bimingkon Riksal M Marak ine minga. Ua chona bi·sa bakgitchakonin da·alona kingking namgija sa biatiko man·e angni jegita sangenchim bangenchim ong·oba anga donggijani krikride nokdang gital ong·e angade bagan barirang dongpaja. Mo, gipinrang gita a·a chia chu·onga gita dongpaja. Anga kangal mande ong·amo. Kangalni krikri anga je dakeba sanide niengachim, indiba anga uko namatna gita man·jaha. Ta·rakbee sana sikenchim ong·oba, ango kangal mande ong·anichi jako paisa tangkarang chu·onga gita dongja. Uni gimin anga uko mandena ka·sachake nikenchim ong·oba, nigake dongna nangao ga·akenga. Uni gimin saobarang ka·sae dakchakatpana sikenchim ong·ode, na·simang sakantion anga mol·molatenga, na·simang dakchakatpana gita man·gen. Uni gimin anga iano na·simangna angni account number aro angni jekon anga Google Pay jakkalachim, Google Pay-ni number-koba anga ia screen-o na·simangna on·atenga. Na·simang ka·sae jemangan dakchakna gita sikenchim na·simang watatna gita, bon·atna gita man·gen. Sakantion anga mol·molaniko dakatpaenga. Ang gita apsano kangal ong·e, dukki ong·e dongpajaeming on·atna gita man·jachim. Na·simang sakantikoba anga ma·sichaka. Na·simangba bi·aniode biko gisik ra·atna gita man·gen. An·chingni bilaksranggipa Gitel Isolo na·simangni nokdango bi·anirang ong·jamaina, na·simangni gilja ka·anirango, gilja noko bi·anirang ong·jamaina, na·simang Riksal M Marakko angni depanteko na·simangni bi·anio gisik ra·atpana gita na·simang man·gen. Na·simangni bi·anio uko gualpanabe.